เริ่มยังเนี่ยเริ่มแล้วเปล่า สวัสดีคุณเลนโบนะคะสวัสดีคุณกาพาพับมาสวัสดีครับสวัสดีคุณโซโล่สวัสดีคุณแมวส้มนะคะอันยองสวัสดีนะอ้าวเดี๋ยวนะคอมบานาน่าสวัสดีค่ะโอ้ my god เราใช้ผิดอันละพัมอันยองบอกอันยองสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เรามาเล่น Quest Story ก่อนแต่ว่าจำได้ไหมว่ารอบที่แล้วอะค่ะยูล่าไม่ยอมคลิค่ะเราไม่ยอมนะฮะเราจะต้องลองอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองกันก่อนเพราะว่าเราต้องโชว์เทพให้ทุกคนดูก่อนยินดีต้อนรับคุณบลูยินดีต้อนรับคุณลินทุลีนะคะยินดีต้อนรับคุณมะนาวสวัสดีคุณฟลัฟฟี่สวัสดีคุณยูกิโตะสวัสดีคุณมินะคะยินดีต้อนรับนะเฮ้ยไม่ได้เราต้องแบบไม่ยอมดิคือเราอะตอนบ่ายเราเล่นไปละเล่นเดลี่ไปละแต่ว่ายังไม่ได้ทำอย่างอื่นอย่างเช่นQuest Story อะไรเงี้ยครับยังไม่ได้ทำเราก็คิดว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ยต้องโชว์เทพก่อนจริงไหมไม่ยอมดิเราจะยอมได้ยังไงกินอาหารไว้ก่อนเลยมันกินบัฟได้แค่อันเดียวเนาะPhysical Damage คิดเลยนี่อันนี้เลยเราจะกินนะไม่เนื้อตึงTime to scout. Crush. There is no escape. Everybody stand back. By ordinance divine, vengeance will be mine. ขอร้องนะฮะไม่คลีนะฟักไม่เอาใหม่ไม่ยอมมันดันเราออกจากวงกลมอ่ะเอาใหม่ตัวนี้ตายแล้วนี่หว่าเทเลพอร์ตไปสู้กับอะไรสักอย่างนึงก่อนแล้วค่อยกลับมาก่อนที่บัฟมันจะหมดไม่เราจะไม่ยอมอย่ายอมแพ้มันลูกMore speed. Torn to oblivion. ใช้ไรเดนเก็บอันติอ้าวหมดไม่สวัสดีคน NFFF นะครับสวัสดีนะมันอยู่ไหนวะเฮ้ยโบรหรือว่าเราจะต้องใช้ตัวไม่ยอมเราจะไม่ยอมจนกว่าเราจะโชว์ทุกคนให้เห็นศักยภาพของน้องยูล่าของเราทำไมเราเล่นปกติแล้วมันได้วะทำไมเราเล่นอันนี้แล้วมันไม่ได้วะไม่อยากเชื่อดีครับสวัสดีคุณเนตีนนะคะยินดีต้อนรับนะขออันติเถอะถ้าหากมันไม่คลิกอีกเศร้าซึมThere is no adventure time. Crush. Obey. Shudder. เร็วได้ยังโอเคเอาใหม่ไปไอ้วนโกถ้าไม่ได้อีกนี่หนูโยนจอยทิ้งโยนเมาส์ทิ้งไม่เล่นละสตอรี่ต้องทำเราลองโรเทชันนี้ดีกว่าไรเดนเบเนตชั่นเหรอดิวล่าแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตีไปเลยก่อนที่บอสมันจะสตาร์ทเครื่องติดตีไปเลยพอมันสตาร์ทติดปุ๊บมันจะได้ปึ้งพอดีเลยขอร้องแหละคือมันไม่มีทางเป็น 80,000 ได้เว้ยเพราะเมื่อกี้อะแค่สกิลปกติมันก็ 80,000 แล้วเก็ตปะ
Rack and ruin. มันไม่เคลียร์มึงแงน้องไม่เคลียร์มึงแงไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เอาสวัสดีคุณโซเม่ครับไม่เล่นแล้วมาคือ A walk would be nice. หรือว่าเราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าจงหลีมันเนี่ย attack เพิ่มขึ้นมันจะได้ไม่โดนตะลึงตึงเศร้าอ่ะน้องไม่คลิกให้เราเห็นเลยอ่ะไม่กินข้าวแล้วไม่กินอาหารบัฟละตีไปอย่างนี้แหละหรือเราจะได้หลอกมันได้ว่าเราไม่ได้ไลฟ์อยู่นะ Now you shall perish. ขออันติหน่อยไม่ถึงครึ่งมานั่งดูระหว่างปั่นงานสู้กับงานนะครับเรากำลังพยายามให้น้องยูล่าคลิให้ทุกคนออกดูก็ออกกล้องอยู่เว้ยภาพมันกระตุกบางทีภาพมันชอบกระตุกถ้าหากเราไม่ได้รีคอมก่อนเริ่มแย่จังมาดิมาเร็วมาสวัสดีคุณพัดนะคะยินต้อนรับกันอยู่ลายขีดอย่างเลยโอเคอันติขึ้นละไปต้องข้ามมันเผื่อเราต้องมารีอีกดีนะไม่คลิเลยนั่นสีดีจังเลยอ่ะสามารถโดเนทได้ที่ทิปมีนะฮะทับจุด in.th นะฮะทับ/LIRIN นะฮะเผื่อโชคมันจะดีขึ้นแล้วก็สามารถกดเข้าไปในโคด้าช็อปแล้วป้อน ID เราเข้าไปได้นะเผื่อโชคเราจะดีขึ้นบัฟอาหารมันอยู่อีกแล้วเนี่ยดวงต้องดีมากแน่ๆไป Stabilize. Shudder. Manifest by ordinance divine. Vengeance will be mine. เชื่อเราขอร้องเชื่อเรายูล่าเราเก่งที่สุดเฮ้ยดูดิตีปกติก็จะ20,000แล้วไม่เล่นแล้ว Inazuma shines eternal. ไม่เล่นแล้วตายซะเล่นสตอรี่ดีกว่าไม่คุยกับมันแล้วมังกรเนี่ยมาเล่นสตอรี่ก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยเล่นเควสหลักอันไหนก่อนวะเนี่ยอันนี้อันนี้ของไซโนนะฮะสวัสดีคุณเทียร่านะคะยินดีต้อนรับนะไปสตอรี่เควสไซโนเราจะต้องอินกับสตอรี่ไหมเราใช้ตัวละครแบบนี้ป่ะอินกับสตอรี่มาได้เวลาอินกับสตอรี่ละ There's still a long road ahead. อ้าวลืมเปลี่ยนตี้อีกขออนุญาตเปลี่ยนตี้ก่อนให้มันเข้ากับสตอรี่เนื้อเรื่องแล้วก็เพื่อเป็นพิธีนะฮะเราก็จะต้องมันเป็นพิธีของช่องนี้นะเวลาเราทำเล่นสตอรี่เราจะต้องใช้แค่ทาบิปิโตะแล้วก็ใส่อาร์ติแฟกต์ให้เต็ม
เพื่อป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเผื่อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็จะใส่เป็นตัวโซโล่ตึงๆชายเดี๋ยวนะเซตเช็คโอ้โหคลิปเลทน่าเกลียดมากเอาใหม่อย่างน่าเกลียดอยู่อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ของจงหลีอันนี้แล้วกันเราไม่มีอาร์ติแฟกต์ที่มันดีกว่านี้จริงๆเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลักกี้นะคะสวัสดีคุณจิมมี่ตลอดนะคะกับบอสละมุดตอนล้มไหมตอนล้มน้องต้านทานน้องลดลงมันจะตายเร็วอะดิตายไวไหนๆก็ไหนๆละสลับกลับแล้วกันเพราะว่าเรามีคิเลตละอย่าไปกลัวมันน้องอย่าไปกลัวมันน้องทำไมเหมือนคิเลตมันเยอะน้อยลงวะโอเคป่ะอย่าไปกลัวแวะเก็บของก่อนวันนี้อะไรอะไซโน There you are. We finally found you. เราต้องเปิดออโต้ไหม Ah, it's you two. I knew I sensed a familiar presence, but I'm very busy at the moment. We'll have to chat some other time. That's right. Nabil asked us to come and check on the situation. So Nabil told you about this? Divulging my location without authorization. I'll let it slide for now. This isn't the time for that. I see. Well, the situation might be more problematic than you anticipated. I've already questioned several people. เรื่องย่อนะครับเราทำไมเราถึงมาเจอไซโนได้คือมันมีคนที่เอาแคน knowledge อะที่เป็นแบบความรู้ใส่กระป๋องเอาไปใช่ไหมมันผิดกฎหมายไงแล้วตอนนี้ไซโนกำลังตามหาตัวอยู่แต่เขาไม่มีเบาะแสเลยเพื่อนเขาที่ทำงานในด้านนี้เหมือนกันก็เลยให้เราไปช่วยเขาเราจะต้องเดินเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้ใครเขาเดินกันวะเนี่ยซิลลี่เราก็ไม่เก็บนะสวัสดีคุณไลโตะนะคะยินดีต้อนรับนะเรากำลังเล่นสตอรี่ของไซโนอยู่เนี่ยเหรอเดี๋ยวนะตรงนี้เหรอคนพวกนี้น่าสงสัยโอ้นี่ไงเต็มกล่องเลย What difference does it make? If you see something you like, buy it. If not, then keep walking. They've been cracking down on us lately, so we don't have much on hand. If you see something that catches your eye, then now's your chance. There's no telling when we'll have more. What does the academia think they're doing?
All right, I'll take these here. Let me see what else you have. I don't see any real gems in this batch. It's all pretty ordinary stuff. โห Whatever. How much do I owe you? 150K. Show us the Mora, เอ้ย and you'll get the ไอ้ก็มีเงิน goods. นะแสนกว่า Put เนี่ the ย Mora down and your hands up. It's Sino. When's he ever gonna let up? แย่สิ่งที่นายทำมัน Hey, อีลี forget โก้ the นิดนึง goods. อะนะ Let's split. But don't forget the Mora. ทำอะไรอะนาย Dun! Not so fast! You can't escape with Paimon on the case! ไพมอนนายช่วยจริงๆเหรอนั่นน่ะ What is this? He's got backup now? Doesn't everyone say Sino works alone? I don't like the looks of this. Either way, it's gonna be a tough fight. Any ideas? It's over. It's not like we're making a big cut anyway. I'm not losing my life here. Huh? Did they really just give up like that? เฮ้ยมันต้องมีเงื่อน Just ง like the others I've cut. They're not deep in the circle, just dealers at the bottom of the chain. ำเป็นแค่ดีลเลอร์ All right. มันต้องมีหัวห I น้า have one question and one question only. Where did you get this canned knowledge? The pickup location is different every time. The boss tells us where it's gonna be and that's it. We don't get a say สวัสดี in คุณนา it. คินนะคะยิน He ดีต้อน sends รับ someone นะ every 5 days to bring us the goods. เรานั่งดูสตอรี่กัน And อยู่ when is the next batch coming? I don't know. ผมชอบ He's telling the truth. Stop. Honest. อะไร Normally, อะใช้ we should have ไซโน่ received a น้ำมันทำ shipment ให้ผม 3 days ลุก ago. ไป but เข้า we ห้อง didn't get น้ำตอนเล่น anything. ได้อะไรนะ The stock we have right now is from 8 days ago, which มุ is กก่อน why นะ there isn't much อ๋อ left. บอกแต่เท่ I know exactly why they didn't receive their last batch. 3 days ago is exactly when I started my investigation. I suspect whoever running this whole thing knew that I was coming. So they cut all contact with these dealers. มันเหมือนเวลาแบบ When you were trying to เล่นมุกไม่ escape, ตลกอะแต่แบบห you ล่อ said ให้อภัย something อะไร about ประ me มาณนี้ working alone. Where did you hear that from? Are you kidding? We've known your name since day one in this business. The boss warned us to watch out ไม่ and น่า even เล gave ย us info about you. But here we are. I guess we never stood a chance. They already knew all about me and were trying to avoid being detected from the very beginning. These small fries are the only ones they leave out in the open. And no matter how many we catch, เขาเป็นคนเฮฮา it เขาเป็น will คนตล further ก our เขาเป็นคนตลก investigation. If only we had another lead. ถึงน่าจะดูแบบ Like นี้ a merchant who sells large amounts of canned knowledge. โดริ Huh? Oh, you mean someone like Dur... nothing? Do you have a potential suspect? You'd better bring them โด to ริ me โดนแน่ for judgment. Whoa! Judgment? judgment That's right. I won't turn a blind eye on any dangerous suspect. Oh! Sounds like we shouldn't ever let Sino meet Dur. I see. Anyway, I'll think of a way to deal with these two and then continue gathering information. If you manage to learn anything, you can find me at Caravan Rebot. And as for you, I don't ever want to catch you buying canned knowledge again. If you possess any unused knowledge capsules, เรามีเหรอ then you should submitมี them ปะ to นะ the authorities immediately. Okay, I got it. Just keep your nose out of my business. Hey! What's with the attitude, mister? What, you got a problem with that too? Listen, buying canned knowledge is a deal between two people. That's so wrong. The buyer and the seller. ขายเขากำลังพูดว่าแบบ People like จะซื้อ you ขายมันก็เป็น button in on ความ our business here. อะไรนะ ความร่วมมือระหว่างสองคน คนแบบพวกแกไม่มีสิทธิ์มา แล้วเราก็แบบ and useful like canned knowledge. แย่เรามีดิ Then they must have ผิด been กฎหมาย planning a เว้ย way to use it for themselves. สมมุติว่าเขาขายยาเสพติดกันใช่ป่ะ แล้วคนซื้อเขาก็จะแบบ นี่มันเป็นเรื่องระหว่างผมกับคนขายเลยพี่ตำรวจพี่ไม่มีสิทธิ์มายุ่ง แปลกๆนะ The academia แปลกๆนะแบบ has เนี้ย clearly published the potential dangers of canned knowledge. I don't like having to repeat things. And besides, I'm sure you wouldn't listen anyway.
I just hope you understand that your actions are what fuels the smuggling of canned knowledge. If I ever catch you again, I will personally see to it that you are punished. All right, traveler. I need to go now. แล้วคนที่ซื้อไปสักพัก เดินเข้าร้อนทองคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่อง You think you can scare me? ทำเป็นเจ๋งนักเหรอ Why don't we โดน go แน่ talk to Dory? She's got loads of connections and might be able to tell us something about all this. If Paimon remembers correctly, she's usually at the palace of เราชอบการที่แบบชื่อปราสาทโคตรยาว อ่านยากด้วย โอ้โหดีจัง เดินใกล้นิดเดียว อันยองค่ะลิลินซังสวัสดีคุณลาลิตนะคะยินดีต้อนรับนะเอ้ยนี่ไม่ทันโอ้โหไม่ก็ได้ ปล่อยนายไปก็ได้ วันนี้นายรอดหรอกนะ เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ เก็บผลไม้ โดริเหรออยู่แถวนี้ทำไมเขาถึงมาอยู่แถวนี้อ่ะเฮ้ยมีการโบกทักทาย I see. So that's the latest scoop. Good thing you didn't rat me out. Otherwise, who knows where I'd have to be hiding to avoid attention. No idea. Sorry. I've already cashed out of the canned knowledge business. Huh? You mean you stopped selling it? That's right. With so much canned knowledge flooding the market, it was becoming impossible to fetch decent prices anymore. Besides, it seems that group of smugglers has practically taken over the market. It's a little rule of mine to never fight for a share of someone else's market. If I'm gonna make Mora, it's gonna be the ไม่แย่งกับ lion's คนอื่น share. นะ Plus, with regulations getting as ช tight อ as บ they are ท่า now, I ตี figured ของ I น้ might อง as well คน just นี้ hang มา it ก up. ค่ะ ไม่ได้ตีเองนะมันให้สไลม์มาอะไรสักอย่างตีนี่ใช่ไหมให้โดรีร้องเพลงให้ฟังฮะ Well, not completely. อะไรเว้ยขอบคุณสลับ12 เดือนนะคะ Granted, พี่ I don't ต้อน know รับกลับมา who's สุดกล้วย behind สุ all ก the นะค smuggling รับ activity, but รู้จักกันมา since 1 you ปีแล้ว did นะคะ sell คน me ดี out, อยู่ด้วยกันไป I นาน know ๆนะ what I do know. อยู่ด้วยกันไปนานๆ After นะ all, คะ those smugglers have really crossed the line, butting their way into the market like that. I hope their luck runs out soon so that I can take over. เกิน1 ปีแล้วเหอะเราครบ I รอบวัน mean, so that the industry can become more ม fairly กราวันที่ regulated. 20 กว่าใช่ปะ You just want to make more business for yourself. Don't underestimate its value. Think about it. You can gain all sorts of knowledge while bypassing the troublesome process of studying. Naturally, that makes it a product worth a high price. Of course, not everyone needs that kind of knowledge, but in a market as big as Sumeru, there is plenty of demand. Plus, the cost of production is relatively low, so even if dealers have to cover transportation costs, there's still an enormous profit to be made. Then why does the academia ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ prohibit selling canned knowledge? เอาโอเค Being able to gain complex knowledge and become a scholar with the snap of your fingers does sound like a dream, doesn't it? But everything in the world comes at a price, right? Gaining knowledge is a complicated process. It requires learning, thinking, and practice. Even when it comes to my own business, I have to go through a lot ถ้า of เราเอานิ้วไป preparation ไว้บน before ปาก I put ปากมันจะ anything กระ out ตุก for sale. But with canned knowledge, one may simply skip all the hassle and get whatever they need to know immediately. That inherently leads to at least 2 potential problems. First, you'll accept the knowledge as factual without a second thought, and you'll find it very hard to forget. This means that if the knowledge is flawed, then it'll be very difficult to correct. And second, excess use of knowledge capsules over an extended time diminishes your ability to think. You'll end up becoming like a library that can only store knowledge. โอ้โอ้ชิต Oh, Yeah, it does 50. sound pretty dangerous. Traveler, you used canned knowledge before. Did you feel any negative effects? Of course, using it sparingly is not an issue, which is exactly why I used to sell it.
It's just like how medicine can be used to cure diseases, but can also do harm when overused. It all comes เหมือน down จริง to นะยาเสพติด balancing the right amount. Anyway, back to the point. There'll be consequences if the sale of canned knowledge by those smugglers is left unchecked. And what's worse, you're playing right into เนี่ย their ดู hands by focusing ดู only คน on เรา the นะ canned โอ้โหใน knowledge ข้อ that's ความ made ครบ its way รอบ into อุ the ตส่าห์ market. อย่าง As มา far อย่าง as น่า I รักแล้ว know, ดูข้อ their ความ real ที่ purpose จัด is ลง to มา distribute ไอ้ information ยา about the ค Court น of เรานะ Desolation. That's where the real business opportunity is. The Court of Desolation? What's that? A rumor has it that it's a site of ruins from the age of King Deshret. It's said that with the treasures inside, one can see beyond life and death. But any research of the ruins is strictly banned by the academia. Word on the street is that there'll be an auction taking place in the desert. They're auctioning rare canned knowledge, some of which is related to the Court of Desolation. Once I heard about the auction, I began to suspect that all the canned knowledge popping up on the market is just a มาต่อย diversion. ค่ะพี่ผม300 วิไหมครับ คุณเลเลเว่นเขาคุยกับ Is ตัวเอง the แล้วดู Court มา of Desolation. ซึ้งมาก ใช่ไหมแบบข้อความหนึ่งอยู่กันนานๆนะอีกข้อความหนึ่งต่อยกันปะซักฝุ่นปะล่ะ Because studying those ruins is not just a simple matter. It requires knowledge spanning several fields. So, if they're aiming to quickly assemble a research team, canned knowledge would be the best solution. As for the auction, chances are they're trying to attract and scout out anyone with interest or expertise on the subject. On the other hand, no one can say for sure that they will ever succeed in finding the Court of Desolation. So, they might as well just make a fortune while they're at it by hyping up the related canned knowledge at the auction. Sounds to Paimon like we better head to the desert and see the auction. Who knows, we might find some leads there. That's right. And now that I've shared all that valuable info with you, it's time to introduce our limited edition desert travel kit. ขายของ It's ก็มาเอา completely อ่ะ up straight to the auction location. As I ซื้อ said, หน่อย I เถอะ also have to make preparations before I sell things, right? Now, let me สวัสดีค่ะพี่ลิลลี่ consider สวัสดีคุณไม้ how much นะคะ I ยิน should ดีต้อน sell รับ this นะ for. I've got it. มานั่งดูด้วยกัน 500,000 เถอะ more per kit. That's quite the นั่งดู bargain. สตอ We'll รี่ even offer a 50% เกนชินไม่ใช่ discount เกมนะครับ over มันคือ Paimon's travel kit. หนัง Only 250,000 mora. What? That's super expensive! No need to worry, little one. Sino's the one heading this investigation, isn't he? I'll be sure to bill all the Hey, yo. expenses to him. All you'll need to do is Hey, tell him to yo. pay the Merchants Guild and pay the Sino bill once dun. the mission is completed. Just, be sure to not send him directly here, though, okay? That would leave me completely in the open. ก็ขายแพ็กเกจ Sure, the ประจน general ภัย mantra of the academia would never leave it ไซโนโดนแน่ unpaid. And I can only imagine the funds he's allocated for investigations. Oh, maybe I should charge him more. We'd better get going. If Dory keeps at it, we'll be out of Mora. ไปหาไซโนกันดีกว่า อยู่นั่นเอง ดูอะไรอะนาย Sino! We got news for you. What the smugglers are really after is a chance to research the Court of Desolation. They are hosting an auction in the desert to sell canned knowledge about those ruins. The Court of Desolation. I won't ask how you came by this intel, but is it reliable? We also heard that the Court of Desolation contains treasures from the time of King Deshret. Is that true? Partially. It was a secret place built by a dark sect from the age of King Deshret. The ruins do contain treasures,
but the place is also rife with unknown dangers. According to past research, one must forfeit their life as the price of entering. They are not some ordinary ruins, so the academia has strictly prohibited any related research. However, if they are using the canned knowledge as a way to move information and recruit researchers, then I suppose your conclusion does hold some validity. Regardless, we need to go into the desert. Less in recent years, but there are always those who attempted. After all, legends claim that whoever obtains the treasures inside can see beyond life and death, or even resurrect the dead. Death is often the greatest grievance for many people. Though they're fully aware that the chance of these rumors being true are slim, they hold tight to such fantasies and pursue them regardless. That's why some continue to research it, regardless of it being a restricted subject. On top of that, it's hard to track the source of information contained in canned knowledge. Do you know where the auction is taking place? เราไปซื้อแผนที่มา We'll go investigate. But before that, we'll have to get rid of these people tailing มีคน us. ตามมาเหรอ โอ้โหเทเลพอร์ตมายังมีคนตามได้อีก นี่มันเก่งว่ะ That's right. Let's begin to leave town and see what happens. I'm sure they'll reveal themselves as soon as we make a move. Don't worry. I'll make short เฮ้ย work เรา of จะได้ them. ใช้ไซโนใช่ป่ะ That's Sino for ya. But we can lend a hand too, you know. ป้าก็มาดิครับซักฝุ่นปะล่าอ้าวนึกว่าจะได้ตีกับเขาแล้วอ่ะแบบวิ่งไปตีเลยอะไรเงี้ยอ๋อต้องออกไปข้างนอกก่อนโอ้โหสุภาพจังเลยต้องออกไปจากเมืองก่อนถึงจะตีกับเขาได้ซักฝุ่นซักกัมบอเราไม่อยากใช้อันนี้อ่ะช่างมันคลิเลตแย่ๆเนี่ยช่างมันถ้าหากตัวละครมันรักเรามากพอมันจะคลิให้เราเลยเชื่อปะดูไงดูไง watch this นะ30ไววิโกซักฝุ่นไหนนี่Hold it right โอ้ there. โหมึงกลับ Heading ไป to คืน the นึกว่า desert, are we? I would think twice if I were you. โอ้โหมีลูกน้องด้วยน้อง3 คนเรามีแค่ไพมอน Who are you? That doesn't matter. All you need to know is that someone wishes to inform you that it's not too late to turn back. อะไรอ่ะ You must be Sino. I've heard a lot about you. You've got quite a reputation. But this time you're in over your head. Unless you turn around right now, I'm afraid that even you won't return unscathed. And as for you two, why bother sticking your noses in trouble that doesn't even concern you? หาเรื่องว่ะ That's right. We won't just sit back and do nothing. พูดมากทำไมจะเข้ามาก็มาดิ Have you really thought เป็น it คุณโซ through? ยาชิเมะนะครับสวัสดี You're นะ not just doing this for ต้อนรับนะ recognition, are you, Sino? My employer said that he's willing to compromise as long as you just walk away. He could, for example, reduce the amount of canned knowledge on the market. I'm sure that would help your investigation appear to be successful enough. On top of that, he's willing to give you a cut of the profit. So you see, you get both Mora and a boost to your reputation. I can't think of a reason why you would pass that up. Is that so? Well, I can't think of a reason why I'd accept. I've heard enough. Get out of my way. Sorry, no can do. We're getting paid to ensure you disappear. Since you won't turn back willingly, then we're gonna have to make you go back. มาแล้วคลีไหมไม่รู้เหมือนกันว่าคลีไหมนั่นน่ะแต่ว่าตีรอบหนึ่งโคตรแรง 4,000 ไม่ใช่ละไซโน่ทาบิบิโตะนี่แหละคือทางออก
อ๋อนั่นแหละนั่นคือคีย์แล้วใช่ไหม18,000 ไซโน่ใช้ไปทำไมเรามีทาบิบิโตะเลเวลเท่าไหร่ AR เรา60ครับอ้าวขึ้นไปเฉยเลยอ่ะจริงเหรอจริงนี่ไง60 จะไม่จริงได้ไงอ่ะ โอ้เราไม่มีตัวอื่นแล้วมันช้าจังเลยทำบิปิโตเราอาร์ติแฟกต์ไม่ค่อยดีเห็นแล้ว This doesn't change anything. You're in over your head, son. มีหินอยู่ข้างล่าง There will be หิน others แตก coming for you. You'll regret it. Let's get อยาก out of กินข here. นมหวานน่ะเราหากินตอนนี้จะทันไหมนะ ได้เกลือครับ เกลือตลอดไม่มีของดี Even เลย if we บอกเลย apprehend them, there'll be little เราต้อง information ใช้พลัง gained. แห่งเงินตราเท่านั้นนะบอก Besides, it might also be a trap. I apologize for bringing you into this dangerous mess. Just being associated with me will inevitably cause you to become targets as well. You should be careful from now on. เราดูแลตัวเองได้ Sleep with one eye open. อยากกินอะไร เมื่อวานเราไปกินบัวลอยแล้วมันอร่อยอะเราอยากกินอีก คือเป็นคนกินอะไรอร่อยใช่ปะแล้วก็แบบอยากกินอีก Anyway, เลย just be careful. มูเงอยากกินอีกบัวลอยอร่อย In เติ their ม line of เราก็ work, เติม even a single failure is bad for reputation. ไม่มี They ตัง may ค์แล้ even stay ว hidden จน in some แล้ว dark corner for a very long มูเง time, waiting for the right moment to ambush you. They'll do anything to keep their prestige intact. Yes, I remember it like it was yesterday. I was carrying out a mission with one of my superiors. I didn't have much เป็นเหมือน experience กันเลย at the ค่ะ time. ตอนนี้ก็อยากกินบราวนี่ I let my guard down after we had เลยอะ closed เรา the ก็ยัง case. อยากกินอีกอะ We ended up being คือแบบตอน attacked นั้น by นะ the กินแล้วอิ่ม remainder ใช่ไหม of แต่ the แบบตื่นมา mercenaries. วันต่อมา My หรือว่า superior ดึ was กๆเราก็รู้สึก injured ว่าแบบ while protecting me. อยาก and กิน we อีกอะ struggled มัน to อ gain ร่อย control of the situation. อ๋อได้ไหมคะแถวบ้านมีร้านบัวลอย I've ไหม become more vigilant กลัว ever มันไม่อ since. ร่อยอ่ะไม่เคยสั่งมาก่อนเลย Staying alert ที่ even อันที่ when อยู่ I แถวบ้าน sleep. มันเคยสั่งมาอันนึงใช่ปะแต่ของเขาไม่อร่อยเลยของอันที่เมื่อวานเราไปกินของสวิตเซอร์เคิลค่ะ He ที่มันอยู่ที่ survived with a fractured wrist. อยู่ที่จุฬา It took 2 months แล้ว for him to คือบัวลอยเขาอ่ะมันลูก But ใหญ่ luckily, ใช่ปะ there weren't แล้ว any further ไอตัว complications. แป้งข้างนอกอ่ะมันจะ Last year, บางแต่มันก็จะเหนียว he แล้วข้างในอ่ะ transferred to an ไส้กัด administrative เข้าไปคือ role ไส้ for ทะลักอ่ะ personal ไส้เยอะมาก and no เขา longer ทำอร่อย participates มาก in ร้าน those นี้ missions. His name is อยาก Taj กินแต่ว่าอัน Rakan. ที่แบบเราเคยสั่งมาแถวบ้านเราใช่ไหม Very ลูกมันแบบ well-respected กระ mantra. จึงหนึ่งอ่ะแล้วก็ You'll ข้าง have ใน the ก็ chance to meet him someday. ไส้ก็นะ แป้งก็หนานะ ก็เลย Our mission will be dangerous. อยากโดเนทแต่ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรค่ะ ไว้มีตังค์ก็ได้นะ หรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้ But I แล้ว don't แต่คุณ want เล to ย see you two get เรา hurt. เล่นเกมด้วยกันบ่อยนะสมาชิกช่องเนี้ยเล่นกันเกือบทุกวันเลย บางทีเราก็เข้าไปเล่นด้วย ถ้าหากเราว่าง Good. ใช่ Don't สมา worry. ชิกเราเป็น It เฟรน won't ลี่ be long ทุก till คน we're เลย at the ค่ะ bottom of this. แล้วเราก็จะได้กล้วยอยู่ And ข้าง once ๆ this ชื่อ is ด้วย all นะ over, ได้ใช้อีโมจิ I'll ช่องด้วยนะ sweep away ขายของ any แป๊บ other เดี๋ยว hidden เดี๋ยวโดนดุ dangers. ว่าแบบไม่ขายของสักทีขายแป๊บถือคติกินข้าวต้องกินหวานด้วยนะคะจริงเรายังไม่ได้กินของหวานนะวันนี้อ่ะทาง1 สตางค์อันนี้ก็เกินไปนิดนึงอ่ะขอให้มีตังค์กินข้าวนะครับนี่เพิ่งจะต้นเดือนเองนะหรือถ้าค่าขนมยังไม่ออกเงินเดือนยังไม่ออกอันนี้ก็ส่งอย่างแซด ไม่ส่งอย่างแบดอะส่งอย่างแซดอะหิวเลยค่ะนั่นน่ะสิคือเรากินข้าวมาก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์อะค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ายังแบบคือเรากินสตรอเบอรี่ไปลูก2 ลูกเรารู้สึกว่าเราอยากกินของหวานเนี่ยแต่ว่าเรากินของหวานบ่อยมันก็ไม่ดีเนาะโอ้ยเปล่านี่อร่อย เป
ยร่าไม่น่าพูดถึง If only there was a ตอนนี้เราอยากกินบราวนี่อีกแล้วคือตอนก่อนเรานั่งอยู่ใช่ป่ะเราก็ดูช้อปปี้ไงเพราะว่ามันเป็นร้านที่มันมีขายในช้อปปี้ถูกไหม We still have a long way to เรา go. นั่งดูในช้อปปี้ So ไงเรา you'll need to hang จะ in สั่ง there พอดี for a ไว้นะ while longer. เราไปกินดีกว่าอะไรอย่างงี้ This is not a good place to ส rest anyway. มัครเมมเบอร์มีอีโมจิน่ารักด้วยนะคะ จริงอ่ะอีโมจิอันที่น่ารักที่สุดคืออันที่ถือบัตรเครดิตค่ะ มันเป็นแท่งไฟประจำช่องเราเลยนะ But I'm accustomed to ที่ these อื่นเขามีแท่ง conditions. ไฟแบบบุคคลปกติใช่ปะคือเราก็มีแท่งไฟคนปกติ แต่เรามีบัตรเครดิตด้วยแค่นั้นเอง care to share any tips? Paimon's about to melt away. Just try to stay focused. Use your willpower to support your mind. สมัครสมาชิกตรงไหน The moment you start to ข้าง give ๆปุ่ม in is when subscribe มัน you จะมี feel ปุ่ม more ที่เขียนว่า tired. จอยอะค่ะ Take one step after another. Don't let your mind เรา perceive นั่ง your กินอยู่ body's ค่ะบราว limitations. นี่เหลือชิ้นสุดท้าย แต่ไม่ We กล้า must กิน get กลัวหม somewhere ด safe before we can จริงเหรอ relax. คุณสั่งมาเหรอ Okay, เรา if อยาก you ได้ say บ้าง so. บ้านเราอยู่ไกลอะเราต้องสั่งแบบช้อปปี้อะค่ะ เราถึงจะมีกินอะ Perfectly safe place to stop. ถ้าหากบ้านใครอยู่ใกล้สาขาอะที่มันเปิดอยู่ใช่ปะมันสามารถสั่งแก๊ปมาได้ แต่บ้านเราอยู่ไกลไง โอ้ย Where did these scorpions come from? Watch out. Something's not อะไร right อะ about them. น้องเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อ้าวตายหมดเฉย โอเค Well, Paimon really didn't มองไม่เห็นอะไรเลยพี่ Those weren't just normal scorpions. เฮ้ย See? There are marked numbers on their pincers. เฮ้ย They were raised by someone. ก Someone รีพี่ doesn't เล่น want us เก็บ to ข show อง up อ at ร่อย the ไว้กินที auction. หลังหรือว่ากินของอร่อย These ก่อนครับ scorpions were sent to keep us away. เก็บ We are ไว้กินที surrounded หลั by ง desert ค่ะ as far as the eye can see. ใช่ มีคนถามว่าไซโน่มองไม่ชัดเพราะหมวกใหญ่หรือเพราะผมยาว เราว่าทั้งคู่นะครับ มันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งคู่นะ Good thing we didn't let our guard down. Something's not right. วันนี้แล้วคุณสำหรับ30 บาทนะคะ So สนับ how สนุ could น they ให้ทุก know คน what กิน we ของ want? บ้าน ขอบคุณสำหรับชานมไข่มุกนะคะ ขอบคุณค่ะหุ้ยอะไรอ่ะเขาว่าทำไมมาใกล้ ลืมอ่านเนื้อเรื่องอ่านโดเนทอยู่อะไรนะ Here's the answer. They must โอ้ have planted มัน this เขา on you. มันเป็นแทร็กเกอร์ โอ้โห นึกสภาพไซโน่เดิน A เข้ามาใกล้ miniature tracking device made by the Ksharwar. ๆไม่มีตังค์เลยไว้วันอื่นค่อยมา ได้เลยค่ะ เฮ้ย ไม่รีบ เราอยู่ด้วยกันอีกนาน This เนาะ device wasn't licensed ใช่ for ปะ mass production. ใช่แหละ Where did they get it? Could someone from the Ksharwar also be involved? ลองใช้แน่ But that doesn't seem right. Whoa! Paimon never knew that kind of thing even existed. Why would it be on her? They probably planted it on the Traveler during our fight with the mercenaries earlier. It was a frantic fight. It's only natural you didn't notice the device. ๆเขาเอามา Well, good thing แปะ we ไว้ were ที่ able ตัว to เรา find ตั้งแต่ it, เมื่อไหร่อะ Sino. Now let's get rid of it. No. อ๋อ จะล่อใช่ไหม จะล่อให้เขามาหาเรา It might still be useful for us. Let's keep heading to the auction. It would be dangerous to linger here any longer. โอ้ผมบังหน้าบังตา เอ้ยแวะเก็บของพอดีว่าตัวละครที่เราชอบมันต้องใช้นะครับ ต้องขึ้นไปเก็บไม่ค่อยสะดวกเลยมีทาบิบิโตะคนเดียวอะไรนี่แกไม่เอาไม่คุยเราเล่นสตอรี่อยู่เดี๋ยวไม่จบ โอ้มีอีก โอ้ my god มีทั้งเห็ดมีทั้งอะไร ขอร้องเลยนะ Starfall! Drop! ไปอีกไปเลยไม่คุยกับเห็ดละไปให้เห็ดมันไปคุยกับร่างมะม่วงมาถึงแล้วนั่นใช่ไหม can knowledge เต็มไปหมดเลยน่าจะใช่แหละน่าจะมาถูกที่นะไม่มีคนเลยอะกับดักเปล่า Weird. Is this ใช่ไหม where the ไม่มีคน Yeah, not a single soul.
Maybe they're ไม่ on มี break ทาง right เลย now or เขาจะวาง something. ทิ้งไว้แล้วไปพักได้ We ยังไง didn't waste any time getting here after we defeated those mercenaries. They shouldn't have been able to give any warning of our arrival. กับดักเปล่า But even so, they still knew we were coming. Someone here must have been watching the tracker and warned everyone to clear out. Aw, what should we do now? We searched the area. They couldn't have moved all the knowledge capsules so quickly. There might still be something left for us to find. All right, เราขโมยได้ไหม let's take a good look around the area. อะไรนะก้อนละ150,000เยอะอยู่นะเนี่ยสักเช็คสักอันไซโนไม่รู้หรอกสักอัน น้องยืนดื่มน้ำไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้น Did you find anything? No, nothing in particular. It's possible there weren't many knowledge capsules containing info about the Court of Desolation. But don't worry. I have another idea. You two start heading back the way we came. I will remain hidden here. มีการล่อให้ Come เขา back and ตาม meet me เรา after some time has passed. I'm sure something will come up by then. They packed up in a hurry and didn't have time to carry off all their goods. Once they think we've left the premises, they'll นี่ be เขา back จะกลั to บ pick แบ up บ their วางแผน belongings. เดี๋ยวเขาจะกลับมา We just need to make sure the tracker goes far enough from here to make them assume that it's safe to come back. Oh, Paimon gets it. We'll lure them out because they'll think we've left. Okay, we'll start heading away and leave this place to you. Yes, and don't worry. If they dare to return, เอยโย I'll make sure they stay. เอาเรื่องคุณพี่แต่เราก็เดินออกไปเนาะโหไกลอยู่นะนั่นน่ะเทเลพอร์ตได้ไหมโหแทบจะเข้าเมืองแล้วนั่นน่ะอุ้ยขอนอกเรื่องแป๊บกลับมาจากทำงานแล้วยินดีต้อนรับกลับมานะครับคุณลินโทรีจุบคนเต็มไปหมดเลยเอ้ยเจ็บเดินออกมาไกลมากแล้วนะ So tired. We've probably gone far enough now. Yay. Let's rest for a little while before we go back to find Sino. มีการนั่งพักด้วย It's Wait, we probably got no time about to loot timeนะ for us ไป to เร็ว head back to the auction. Let's go. Maybe Sino's finally found some leads. ก็คือแบบมันไกลอ่ะ มันอยู่ตรงกลางระหว่างเทเลพอร์ตเวย์พอยต์อ่ะเราจะให้ทำยังไงอ่ะขี้เกียจเดิน คนเรา สภาพวิน่ารักดูดิ ตัวนู้นนี่นั่นน้องเห็ดเดนั่งอยู่บนน้องลูนกาเดี๋ยวดิดูดิ นั่งเป็นหมวกเลย น่ารักอ่ะดูดิ มันน้องใส่หมวกเลยอ่ะ เราจะไม่ไปรบกวนแล้วกันนะ เดินไปใกล้ๆเดี๋ยวมันตื่น กลับลงไปจะจะ Oh, looks like Sino caught เจอ someone. ใครอะไซโน So you're the bad guy behind all this, aren't ya? All right, tell Paimon everything you know. I didn't act immediately when he showed up. Rather, I laid low and observed for a while instead. He is not the primary instigator, but he is most likely one of the more important dealers here. Am I right? Yes, impressive.
You certainly live up to your reputation, Sino. If I had any idea you were still around, I wouldn't have gotten so greedy. Huh? Greedy? What do you mean by that? Once everyone knew you were coming, all the canned knowledge dealers abandoned their goods and fled at once. Obviously, there wasn't time to pack up everything. Since all the goods were just left here unsupervised, I thought I'd use the opportunity to come back and take what I could. You know, free merchandise is good business, but คนอื่นไม่โดนจับเพราะไปกันหมดแล้วไงไอ้นี่มันกลับมาเอาของ You must จะเอาของคนอื่นด้วย know who's manufacturing and selling the canned knowledge, correct? Will you tell us willingly, or do I need to make you talk? No, I'll talk. But before that, perhaps we can take the conversation elsewhere? If we stay here, chances are that someone will see me with you. That would put both me and my family in danger. All right. Where do you suggest we go? How about my home in Aru Village? It should be safe there. Fine. Let's head out. You can throw away the tracker now. เวลาทิ้ง traveler. แท็กเกอร์ Listen, buddy, you better not. แล้วบ้านเขาก็อยู่นอกเมืองด้วยนะ my god ขอร้องเลยนะ Come on. เฮ้ยน้ำแข็งใส Do you really think I'd try to pull anything under Sino's watch? ดูเปิดแก๊ปดูอยู่ What can I even do? หาของกิน อยากกินอีกอะโอ้โหเขามีลูกมีเมียนะฮะ แต่ว่าก็ยังค้าขายผิดกฎหมายสวัสดีครับ Dad, you're back. Oh, we have guests? Hi there. This is my daughter, Simin. She can be a little shy of strangers. Why don't you run along now, dear? Dad needs to talk with our guests. Oh, okay. Everyone knows Sino in our business, but let me ask, who are you two? Paimon is Paimon, and this is the Traveler. สวัสดีครับ To be honest, I really didn't expect to see Sino, the lone operator, working with any partners. When I saw the tracker start moving away, I assumed you had decided to just go back empty-handed. Even though you caught me, I'd still urge you to stop while you still can. You should abandon this investigation. เชื่อมั่นดีวะ Why เชื่อ is มั่น that? Everything from the manufacturing of canned knowledge to the sales and even splitting the profits. Every step of the process involves dozens, if not hundreds of people. Massive profits have brought everyone together in this business. Everyone will try their best to defend this industry that we've worked to build. It will be a long and difficult fight, even for you, Sino. And even if you manage to win in the end, no one will thank you. If anything, you yourself might even feel remorse. Why are you so bent on putting us out of business? Everyone has their own reasons for what they do. I don't have to explain mine. Here's some tea, Dad. And for the guests, too. ร้านบัวลอยมันไม่มีโค้ดส่งฟรีอ่ะ คงไม่ได้ I สั่ง forgot to เศร้า offer เลย tea to our guests. ยังไม่จบนะ ยังไม่จบกับอาหาร Don't mention it. อ่า And, I should tell you that our tea tastes kind of bitter, but I put some sugar in to make it a little tastier. That's my girl. Do we still have any sugar left? If not, I'll buy some more next time. Yes, we do. Okay. I'm gonna go have a rest now. Didn't you say that everyone's in it for the massive profits? That sure doesn't seem to be the case for you. Actually, that's what I ค่า wanted ส่ง to เท่า talk ไห to ร่ you about. อย่าเลยค่ะ เดี๋ยว I was เดี๋ยวเรา hoping ต้องรอ to ก่อน ask you เพราะ for เดี๋ยว a favor. เห็นแม่เขาเห็นเรา My ส่ง daughter สั่ง was มาเขาบอก born สั่งอะไร with a มาอีก chronic disease, so she has a relatively weak heart นี่ and ก็จะ lungs. 3 ทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย Even เดี๋ยวต้อง slightly รอก่อน strenuous ยังไม่รู้เลยว่าร้าน exercise จะ can ปิด cause ยัง her to faint and prove to be a life-threatening risk. That's why she never really had any friends to play with,
and why she locks herself up in her room most of the time. She has to take lots of medicine, and it doesn't come cheap. As for me, I was just an average merchant. I would wake up early and travel all around to make a profit. But the Mora was still nowhere เรามีหลาย near ร้านอยู่นะ enough. เอาเปล่าเพื่อน I could only watch my daughter's health deteriorate day by day. Until one day, someone reached out and showed me a way to really make a profit. Selling canned knowledge. ขายสินค้า That's ถูกกฎหมายดีเฮ้ย With all the Mora I made, I could finally afford medical treatment for my daughter. Nothing made me happier than seeing her get better. There are many others like me. Smuggling canned knowledge might seem like an unforgivable crime to you, but to us, it's a means of survival. มันก็ I wanted to เขาเรีย tell กว่า you อะไร all มี this ความ so เสี่ยง that maybe you could understand and change your mind. Please, stay out of this, Sino. Give us a way to survive. Oh no. That means that if we prevent the sale of canned knowledge, his daughter will... not my problem ว่ะ I must get to the truth. ไม่ใช่เรื่องของฉันว่ะ I can find someone to help treat your child. ลูกนายจะเป็น But ยังไง I กับฉัน cannot turn a blind eye to the smuggling. These are two completely different issues. จริง I somehow knew you would say that. But having your word to help my daughter is enough for me. Since you insist on continuing the investigation, you should have a look around the back of my home. You'll find some goods I received just recently. ตึงว่ะ I think everything will become clear to you once จะ you ให้ see ทำไงวะงานก็ต้องทำฮัลโหล เราจะหยุดเพื่อแค่คนเดียวไม่ได้นะเว้ย all of this. โอ้โห Yes. All neatly packed away and organized in boxes. เยอะจังวะ To think ในสตอรี่ that this is only one หลัก dealer's นี่โอ้โห worth. กว่าจะได้มาอัน Small หนึ่งนี่ producers could impossibly หายากหา support เย็น such นะ a large quantity of goods. Could the academia have a hand in this? But such a volume of goods wouldn't be able to slip through inspection. Huh? Look! These อะไร seem อ่ะ different from the other knowledge capsules we've seen. Maybe they แต่ contain มันไม่เรือง knowledge แสง about นะ the Court of ปกติที่มัน Desolation. เรืองแสง Yes, that would make มันจะ sense. มีความรู้แร What's this? มากกว่าใช่ไหมหรือว่าดีกว่า คืออะไรอะไซโน Yes. It's a Matra seal, indicating that the goods have passed Matra เฮ้ย inspection. เฮ้ยเฮ้ยคนในว่ะงาน I คนใน started to suspect that someone in the academia might be involved when I found the tracker earlier. But how they could ship so much canned knowledge out of the academia was still a mystery. The pieces have now all fallen into place. With this Matra seal, goods can leave the academia without undergoing a second inspection. No wonder they don't want me to investigate. It turns out that a Matra is behind เฮ้ย this. เฮ้ย Even I งาน find it คน hard ใน to. Could I ask you for a favor, traveler? โอ้ว่าไง Since เพื่อน all this canned knowledge came from the academia, then it's highly likely that the knowledge regarding the Court of Desolation originated from research files stored within the academia. If we can enter the repository, we can find out who accessed these files. ฮะ But considering my current status, if I suddenly show up at the academia now, เอ้ย I know a guy it will only draw ฉันรู้ unnecessary จักคน attention. You'll need to be the one who checks the records. I'll write a letter to Nabil, and he'll take you there. Sure thing. Leave it. I'll also keep working here in the meantime. ไอ้ฮีดาอยู่ไหนอะ Although our leads are all currently pointing to เขาไม่รู้ someone จริงๆ within หรอ the academia, it's obvious that they also have power outside of it. We can get more information on other dealers from Bahari. เฮ้ย I'll stay here and make some preparations. You can come find me anytime if you แน่ uncover เราโทร more มา info. สักครู่นะครับทุกคน โอเค แม่กดผิด งง แม่อยู่ห้องข้างๆ โทรมาไหม
โอเคได้เวลาไปในเมืองแล้วแม่โทรผิดไงดึงอันนี้เหรอ Alright, I guess I'll go with my textual criticism and your editorial direction for the first draft. I have a feeling that the missing Kabuki Mono will end up being the main focus of this paper. If only we knew where to find that traveler. From what they say about her, this seems like the kind of thing she'd know about. เดี๋ยวจุดตมัดเลยอันนี้เหมือนจะคนละเรื่องใช่ปะคนละเควสหรือเปล่าเอาชิบหายละhello You're the traveler, you say? ต้องการอะไรอ่ะคนจากอินาซุมะเหรอ What's with that face? Don't believe us? No, of course I believe you. Actually, I first heard about your great exploits ซาว when ดะ I was still in ซึนายโย Inazuma. ชิหรือเปล่า This is my first time coming รู้จัก face to ปา face รุ่นที่ with 10 you นะ and your mysterious silver-haired companion. I couldn't believe my luck, and out of force of habit, I started, examining the evidence. Sorry. Oh, so what? For the love of... Sorry, we don't get out much, so our social skills are kind of lacking. เขาเป็นฮิคิคุโมเร่ไงเหรอ I hear you've helped many people a great deal and been to ทา many ทาราซึนะ places. Would you be able นี่ to น่า tell จะ us คนละ about สตอรี่จ Tatarasuna? ริงๆละ สตอ Actually, รี่ใครวะเนี่ย we don't know much about that place either. In fact, we only came over here because we heard you talking about it and wanted to learn more. I see. My teacher chose this area of research as a personal challenge. He said it's difficult แต่ to ว่าเรา get รู้ไม่ into ใช่เหรอ because ใครบอกว่าเราไม่รู้วะ Inazumans don't know much about Tatarasuna's อะไรอ่ะของไอ้ past. สองคนนี้ เราไปช่วยทาทาราซึนะมาขนาดนั้นเราจะไม่รู้ได้ยังไง If วะ you don't mind, I'd love to show you all my outline for the book I'm writing about Tatarasuna. ไอ้พวกนี้นี่ Hold on, ความ Sawada. จำสั้นเหลือ Don't เกิ you น think that's a bit of a ผ่านมา deep ไม่กี่ dive เดือน for ตั้งแต่ first เราไป Well, อินาซุมะ fair point. มา In that case, please ลืม ease กันแล้วเหรอ yourselves in gently by taking a look at Akaba's latest essay draft. Let me give you some background. This all started with the discovery of some records in Tatarasuna. The writings mentioned someone by the name of ถ้าเป็น Mikoshi ตัว Nagamasa, ดาบเรา who มีไม่ใช่ crafted เหรอ a fine blade. ดาบ But ทา in ทารา the ซึนะ end, เนี่ย he threw it into a fire to destroy it and killed his servant Katsuragi. Why? Well, no one knows. Apart from the swordmaker, his servant, and the one who wrote this all down, the records also mention a kabuki mono. This seems to be an Inazuman word for an eccentric stranger, someone who dresses funny or acts in an unusual way. That's right. Akaba's teacher has spent quite some time researching these events on the ground. This kabuki mono lived in Tatarasuna for a while before disappearing without a trace. And shortly afterwards, as Akaba mentioned, things got pretty ugly. So first this strange person goes missing, then a murder happens? Seems kind of fishy to Paimon. Yes, my thoughts exactly. So I helped out too. I asked everyone I could think of if they knew anything about what happened back then. And ลืมไปว่าพับจอไม่ได้ did I get lucky? Stop shouting! ดูหนังจริงๆนะเนี่ย This part's important. I just wanted to Oh. make it stand out. It just so happens that a friend of mine works at the government records office. He looked into it for me, and I can now confirm that all the aforementioned individuals did, in fact, 400 ปีที่ live แล้ว in Inazuma over ไทม์ไล 400 น์ years นี้มัน ago. คุ้นๆนะ Even back then, Tatarasuna was already at the center of Inazuma's smelting industry. The man in charge was a government official named Niwa. Curiously enough, it seems like เอา he อะไรกับ went คนที่ missing อยู่มา too. 400 ปีแล้วเนี่ย หรือว่า Wait, so อ๋อ you're hell no people in the story now? อ๋อ hell That's no right. What's more, Niwa is a name with a lot of history to it. Have you ever heard of the great swordsmith clans of อะไร Inazuma? เกี่ยวข้องกับคาซึฮะอีกแล้วเหรอ The swordsmiths? Yeah, like Ishin art and so on? นี่เรื่องของใครเนี่ย Yes, you really know your stuff.
That makes things easier. So basically, this Niwa was a distant relative of the Kaidahara clan, the last practitioners of Ishin art. ใครเดฮาระมาเฉย Something เลย seems to have happened in the Kaidahara clan, leading to their downfall. I don't know the details, but taken in light of everything else going on around that time, อันนี้ก็ it makes you wonder ต้องเป็น whether it's all เกี่ยวกับ connected somehow. The Kaidahara clan? Sawada Scala ba? left out the biggest detail of มี all. อีกเหรอวะคุยยาวจังเลย Yes, of course. Tsuna. How could I forget? นาย Brace นะ your minds, ladies and gents, for they are about to be blown. Or maybe you won't believe your ears. I wouldn't blame you, of course, because in all my years as a writer, this is by far the most. ใครเอ่ย Get to the point, for Pete's sake. พูดเยอะว่ะ According to information acquired by Akaba's teacher, the Kabuki Mono was not a human. โอ้ no โหว่าแล้วสกาล่า The Balladeer สวัสดีคุณนนท์นะครับเควสของอะไรครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยคือตอนแรกเราทำสตอรี่ของไซโนอยู่ใช่ไหมเดินมาเจอไอ้สองคนนี้โดนลากเข้าเควสเลย No. Paimon just meant. เกาหัวละ อันนี้น่าจะเป็นเควสของนาฮิดะนะถ้าจำไม่ผิด คือไม่ได้จำไม่ผิดหรอกถ้าหากให้เดา I agree. It does. แต่ว่า But considering that non-human races in Inazuma are ง by ง no means งงครับงง uncommon, spooky อะไรวะเนี่ย events are to be expected. ไว้ว่าจูมใหม่นะคะ And ได้ that's เลยค่ะ exactly ขอ what ให้ my book is about. Please นี่ก็ดึก take แล้ว a เนาะ look. หลับฝันดีแล้วกัน ถ้าหากไปทำงานต่อขอให้โชคดีนะคะ โอ้โห ยาวจังวะ มา extract 1 จะให้แปลจริงๆหรอวะเนี่ย A man arrived in Tatarasuna around 3 in the afternoon. From afar, he spied laborers walking along the mountain roads towards the factories. There is shrill scuffing along the jutting stones. They walk like people convinced that so long as they reach the fire raging the mountain's belly, they might extract from it gems beyond price. The mood that the sight inspired was affable beyond mere description for those not present to witnesses. The man barked a cheerful greeting as ready to join the procession. There, a towering character who stood half a head taller than greeted him with a heavy slap on the back, and yet his words were filled with respect. Do my eyes deceive me, Sir Miyazaki? I cannot think that the return trip from Inazuma City could have been easy on you. Miyazaki smiled like a young man talking the first steps on their journey. Expression relaxed by Katsuragi. Inazuma is the realm of the almighty Shogun. I sailed upon the fastest ship, strode upon the swiftest sea roads. What dangers could I have possibly have faced, and what about the good news? And there was some. Naturally, the two burst into uproarious laughter, roughhousing with the other workers into the past, and a young man dressed in a linen shirt and wearing a headscarf gazed into the dancing flame of the furnace among him. Now the flames of the forge are unlike any other, for their intensity affects the resulting integrity of both mental and blade. So true that then was the flame watcher, an unusual individual. At his fingertips sat a lesson, and on his face he wore a smile. The workshop what he and the furnace was deeper within. A reasonable person might think that there might have been many working alongside the watcher, yet he stood alone. When Katsuragi and Miyazaki strode into the room, did the watcher turn this watcher was Niwa, armory officer and administrator of Tatarasuna, born to the Niwa clan, which served as one of the three pillars in the Ishin. Our Niwa never argued with his sibling and was a worthy successor. By all account, the post he received as a result of his high standing with those in power served as a statement unto itself. Miyazaki handed ละมุดใช่ไหมแล้วมันมาจากไหนวะไม่อ่านแล้วนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยยาวจัดเลย Oh, and please read my essay draft as well. โอ้โหมีอีกเหรอเอาสักนิดนึงแล้วกันของคนDetail. This test belongs to a serial work sponsored by the Wahoo Manas Bill Cutter project. It has to be number author Akaba. As for the Tatarasuna area has always been the major pillar of the Inazuma's smithing industry. Two incidents have occurred here, and the detail behind the first are vague at best. I believe, however, that there might be a hidden history behind the events as transpired in this paper. We attempt to analyze that. We have unfolded from the available data glossary Tatarasuna area LIRIN Gokuden Mikoshi Nakamasa Kabuki Mono. Introduction. This paper continued to expand on my mentor Mr. Rumi in his report on the happily hidden tales of Tatarasuna, and it is intended to further this avenue of research. According to the director, the bad forging setting Inazuma who originally handed out for election Archon, also known as the Raiden Shogun. Using they have entered from the Archon, the people of Inazuma. โอ้ยนี่รีเสิร์ชเปเปอร์เดี๋ยวกูไปอ่านละ Sawada was encouraging me to follow his more creative approach, but Lap I yo, think man. essays should be grounded ไม่อ่าน in แล้ว facts. I don't think explaining everything away with mysterious ยาวจัด forces เลย will cut it. Oh, how about ฉันไม่ต้อง if I ฉัน plug the ทำรี holes เสิร์ช in แล้วฉันจะมาอ่าน Sawada's รีเสิร์ชคนอื่น narrative ทำไม with political intrigue? Like, I could put a turf war between rival factions at the center of the whole series of events. Wait, you're allowed to just make stuff up? Pretty sure
wonder you've gone from essay to guessay. เคยเอ้ยคือเขียนมาจริงหรือเปล่าวะเนี่ย Akaba, look. Your teacher has researched this extensively. I've reached out to everyone I could think of. Whatever information we have now is all that there is to know. This is as much ลิง detail ไม่อ่านหนัง as สือ ever going to อ่าน get. เนื้อเรื่องหรอกนะมันไม่ใช่เนื้อเรื่องอะคุณนนท์มันแบบโอ้โหยาวเหยียดมันเป็นรีเสิร์ชเปเปอร์อะคุณใครเขาจะไปอ่านรีเสิร์ชเปเปอร์ในเกณฑ์ทินเพื่ออะไรก่อน Good point. ให้อ่านทำตีสินยังแทบจะไม่อยากอ่านเลย We have some other stuff มี to เหรอ do ถ้าให้อ่านในเกณฑ์ชินแล้วจะอ่านเนี่ย for now. Good luck with your essay. ยาวจัดเลย Right, thank you. ที่แรปไปเมื่อกี้ยังไม่ถึงครึ่งนึงเลยอะ About all this, please do let me know. Thanks so much. ขอร้องล่ะปล่อยให้เรากลับไปที่ Talking about เควสไซโนได้แล้ว to do with the ballad อ๋อ isn't it? เนื้อเรื่องหลัก ใช่ไหม อันนี้มันเนื้อเรื่องหลักถูกปะ Okay, then Oh even my if we did know God. something about it, we probably couldn't share it with them, huh? เอ After อ all, we kicked his butt and got it locked up. Information about จะเก็บเนื้อเรื่องหลักไว้ทำสุดท้ายเลย confidential, isn't โอ้ it? โห เข้าเนื้อเรื่องหลักเฉยอะ If you ask Paimon, Akaba should just pick a different topic. There must be as many essay topics as there are trees in the forest. There's no point in... เอ้ยคุณนะครับเนี่ยคนนี้ เกิดอะไรขึ้นไพมอนจะตกใจ Did you see that? He literally just went by. Over there. It looked like... เอ้ยเตงอย่าเพิ่งไป Deer. No, it can't have been. It got locked up. Oh, quick, let's catch up and see. finally ในที่สุด จริงด้วย เควสหลักโถ่เอ้ยคนเล่นเควสไซโนอยู่อย่ามาขัดพี่น้อง ไปละไม่อยู่ละเควสหลัก จริงด้วยคือเขาแบบเปิดมาใช่ป่ะมีคนมาจากอินาซุมะแล้วเขาก็แบบคุยเรื่องทาทาราซึนะอะไรเงี้ยเราแบบนี่มันไม่ใช่เควสไซโนที่เรากำลังตามหาอยู่ในไหนเนี่ยในนี่เหรอต้องเข้าไปข้างในเหรอโถเอ้ยเควสหลักทำสตอรี่อยู่ดี We meet again. ๆเจอเควสหลัก Have you managed to find Sino? If เป็นไง so, บ้าง how's he doing? ไอ้ไซโนเขาสบายดีปุ๊ I read the letter and must admit that I hadn't expected things to be so serious. Sorry. Had I known it would be so dangerous, I never would have gotten you two involved. It's alright. We wanted to help Sino too. I can tell that he really trusts you. The research files stored away in the restricted repository are far from ordinary. Everything there is essentially about dangerous research that's forbidden by the academia. Even I don't usually have authorization to enter, but with this letter from Sino, it shouldn't be a problem. That's right. Granted, the academia is very supportive when it comes to research. They encourage scholars to conduct all kinds of studies. However, some forms of research have proven to be so dangerous that the Matra have to step in and put a stop to them. Normally, after some particular research becomes prohibited, the majority of the related files will be destroyed. อย่าง But เช่นแบบ some ว่าเราทด information ลอง may be retained as a กับ record สั for ตว์ warm อะไรอย่างงี้ later ไม่ได้กับมนุษย์ไม่ researchers. ได้ไง Such มันก็ information สำคัญ is ไง kept in the ถ้าหากคน restricted เขา repository, which is heavily guarded. Follow นะ me. I'll show you. มันเป็นเรื่องจำเป็นที่ Hopefully, จะต้อง we'll มี find the answers that Sino is looking for. คนพอสนะ The restricted repository. Sounds kinda dangerous. We'd better keep an eye out. ขอทางนี่แสงนำทางเราได้มาถึงแล้ว ทุกเกมนะฮะถ้าหากไม่มีแสงนำทางนี้นะฮะหลงบอกเลยหลงฮอกวอตส์ก็เป็นหลงทุกเกมนะหากไม่มีแสงนำทาง you know hope in the dark เลย
Light in the Abyss สวัสดีครับ Okay, I understand. Since Sino is vouching for you, I suppose we can trust you. You may browse the information regarding the Court of Desolation. Ask me if you have any ได้เลย questions. เดี๋ยวนะ But I'd ต้องอ่าน suggest อีกแล้วเหรอ avoiding any other research files. Sometimes the less you know, the better. อย่าบอกเราว่า โอ้ my god ดีนะที่เราไม่ได้เล่นแบบนั่งอ่านไปแล้วก็แปลให้ด้วยอะไรประมาณนี้เพราะถ้าเราต้องแปลให้ทุกคนด้วยเราก็คงจะเฉื่อยตายกันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจภาษาไทย I never thought I'd see the ภา inside ษา of ธรรมะเก่ง This is a first ฟัง for กิบมา both แต่เลย you and me. เคสเมืองนี้เท่ากับอ่านสมองแตก แล้วมันแบบบางอันมันโง่ด้วยนะคุณมันบาง บางอันมันโง่ด้วยนะ บางอันมันไม่ได้ฉลาดเลยนะ There are many who do not openly converse with others within the academia. But even so, there are very few who I feel could be trusted with a real secret. Sino happens to be one of them. Even though he's no longer in the academia, I still trust him. And that goes for anyone he trusts เขา as เชื่อ well. ใจอ่ะ The files น่า are รัก over เลย there. Just make it quick. มาดิครับบางอันอ่านไปก็ไม่ได้อะไรด้วยนะ ใช่เพื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาใหม่อ๋ออันนี้ทุกคนดูนี่ อันนี้มันคนที่มาจากอะไรอะเควสทินารีอะที่มันมีน้องไอ้น้องนั้นน่ะน้องที่เป็นเครื่องจักรอะอ่านไปทั่วละเฮ้ยนั่งได้เลยโอ้ยเท่ห้องนี้ปกติเราเข้ามาไม่ได้ถูกไหมโอ้เท่เลยใครอะเราจำไม่ได้ว่าอันนี้คนนี้ใครแต่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับสตอรี่อะไรสักอย่างโอ้โหเท่อะห้องนี้เท่อะถ่ายรูปสวยเลยนะเนี่ยดูดิถ่ายรูปสวยอะสวยถ้าหากเป็นสตูคอสเพย์เนี่ยสามารถทำฉากนี้ได้นะเนี่ยมันเป็นห้องเล็กๆพอดีเรานอกเลือกเสร็จละเนี่ยอ่านอันนี้เขาบอกว่ารีเสิร์ชเนี้ยอยู่แค่สเตจแรกเองไม่มีพิษมีภัยอะไรมากเขาบอกว่าสมบัติที่เจอในเนี้ยมันจะเกี่ยวกับชีวิตและความตายมันก็เลยมีข่าวลือเกี่ยวกับการฟื้นชุบชีวิตได้ต่อไปเนี่ยจะอยู่ในขั้นตอนที่2ซึ่งเราจะเข้าไปค้นหาอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็เขาบอกว่าแบบเหมือนความหมายของการเข้าไปในเนี้ยมันบิดเบี้ยวใช่ไหมเขาก็เลยคิดว่าการที่จะเข้าไปเนี่ยเราจะต้องจ่ายด้วยชีวิตแลกชีวิตเข้าไปแต่ว่าการวิจัยนี้มันเริ่มอันตรายขึ้นเนี่ยเพราะมีคนเอาชีวิตเข้าไปแลกเนี่ยถูกไหมก็เลยจะกลายเป็นรีเสิร์ชที่แบนไปแล้วแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่เขาแอบทำอยู่จนตอนไอ้มันมี7 คนที่โดนเขาเรียกว่าอะไรนะจับตัวถึงรีเสิร์ชนี้มันจะจางลงปะ There's a lot to read here. Have you found anything yet? ใครนะ It reminds Paimon of Sino's former ใช่เหรอ partner. จริงเหรอ His former partner. That would be Taj Radkani. But you're not far Oh, off. Mortada Radkani was Taj's only son. What? Taj's son went to prison for researching the Court of Desolation? Why do you sound so surprised?
You're a Matra. บางทีคนเขาไม่อ่านปากไฮมอน It's just that they arrested him in secret, so it was never publicly known. All I knew was that Taj's son was taken to prison. No. Unfortunately, there isn't. What? He took his own life not long after he went to prison. You've heard about Taj, right? ไม่นะ I know Nabil has. Every Matra knows him. I would say he's probably pushing 50 this year, which makes him one of the most experienced Matra. He is a man of integrity and honesty. แล้วลูกเขาแบบ He's made countless achievements. ไม่นะ His reputation goes back a long way now. He used to be Sino's only ถ้าเรา partner. อ่านออกเสียงมาชื่อเหมือนคุณทัศน์เลย ไม่นะ The คุณ two of ทัศ them น์ used to practice together when they weren't out on a mission. Ah, right. I heard Sino mention that before. But one day, Taj suddenly decided to retire from ยังว่า active ไปคุย duty กับเขาได้ and เขายังไม่ไปไหน transfer ใช่ไหม to เขา an ยังไม่ตายเนาะ administrative position. I wonder if it had anything to do with the Mortada incident. Taj was already very well known by the time Mortada was born. So when Mortada came to study at the academia, everyone had high expectations of him. โอ้น้อง He had to face a lot of pressure. Then he had an unpleasant dispute with his father, but they were eventually able to work things out. Not long after they had reconciled, Mortada was caught studying the Court of Desolation, which is in violation of academia rules. Taj arrested his son and put him behind bars. He begged for leniency, but Taj wouldn't agree. เอโย Shortly จับ after, ลูกตัวเอง Mortada slit his own throat with the pieces of a broken bowl. By the time Taj Ayo. arrived at the scene, it was already too late. โอ้ไม่นะคุณทั He ศน์ never had a last chance to see his son. Since then, Taj has been periodically coming to the repository. He'll hold the files from his son's research with a remorseful look on his face. I guess that's why he chose to move to administrative work. I had no idea that happened. That must be really hard for Taj. I've never heard him mention that to anyone. หน้าไพมอนแบบ That's นอน awful. Paimon feels terrible. Wait, don't tell me you're starting to suspect Taj now. Impossible. Taj would never do that. I mean, yes, he does have a big reputation and has access to such research, but this is Taj we're talking about. He would never do anything against regulations. Never. But if you claim that the canned knowledge was originating from the academia, then Taj is indeed a suspect. Because he was the only one who could have recently gone through research files about the Court of Desolation. There are so many files about those ruins that it would be difficult to restart any research, since the 7 original researchers were put behind bars. It's hard enough just trying to make sense of these files. However, if the files were made into canned แล้วเรา knowledge, ไปเจอไอ้พวก they could เจ็ด be คนนั้นไม่ได้ understood เหรอ immediately. By doing so, one could restart the research outside the academia without anyone ever noticing. But even so, according to the legends, the treasures inside the Court of Desolation could allow someone to see beyond life and death. Or even bring the dead Oh, back bruh. to life, right? So maybe Taj is trying to bring My Mortada God, back. bro. Though I don't Not really worth it, believe bro. Taj would ever try to do something like that. I'm just telling you what I know. It's the job of the Matra to find the truth and track down criminals. Do you have any questions? If not, it'd be best if you would leave now. Paimon's kinda confused. What should we do from here? ได้เวลาไปถามคนเพิ่ม oh, now that I think about it, Sino suspected that the canned knowledge was coming from within the academia, right? There's no way so many boxes could ever get through without drawing any attention. Maybe we could try asking people around the gate of the academia and see what we can find. Don't worry, Taj. I won't let your reputation be tarnished. นาบิล Alrighty then. ใจเย็นนะเพื่อน Look around. ถ้าเขาผิดขึ้นมาจริงๆ นายจะซวยเอานะ ห้องนี้สวยอะอยากเข้ามาได้อีก แต่ว่าน่าจะไม่ได้แล้ว อยากแบบถ่ายรูป แล้วเห็นวีท่านอื่นนะคะเขาแบบโทษนะ ขอพับจอสักครู่นะคะ น้องเมย์ทักมาขอเทคนิคอลซัพพอร์ต
กับเพื่อนขอตอบแบบเดี๋ยวจบไลฟ์ช่วยนะโอเค ข้างนอกเหรอโอ้ยเทเลพอร์ตได้ทีนี้ล่ะวิธีคนขี้เกียจไหนโอ้โหคนโอ้โหอยู่ขนาดนี้ขอบคุณมากครับ Excuse me, have you seen any large shipments of goods leaving the academia recently? No, not that I'm aware of. Perhaps you could ask someone else? ขอบคุณที่มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยได้เรื่องเลยโอ้โหคนนั้นอยู่ดีๆก็วาร์ปขึ้นมานายเป็นใครบัตร Excuse me, have you seen any large shipments of goods leaving the academia recently? Huh. Well, yes, but isn't that pretty normal? The academia consumes so many resources each day. Everything from cooking ingredients, raw materials, even equipment for experiments. It's normal for goods to be coming in and out. Right, but we're looking for shipments with a Matra seal. Have you seen any like that? That I'm not too sure of. I normally wouldn't notice whether the goods have any seals or โอ้ not. โหแล้วมันก็ไม่ช่วยเลย Maybe you should ask someone else. นายนะไม่ช่วยกันเลยแต่ละคนถามยามต่อไหนคนไหนของฟรีไหนอ๋อพยายาม Excuse me, have you seen any large shipments of goods leaving the academia recently? Huh? Why do you ask? I'm just checking to ensure nothing unusual has happened. Well, I can't say it's unusual, but I did notice something. There's a Kashar researcher who's been making frequent shipments recently. Dozen of large boxes each time, if not more. Ayo. When I asked him about it, he said they just contained a bunch of old worn-out machines. The Kashar used to often sell scrap machines to traveling merchants, so I didn't really think anything of it. But he's been making a lot of shipments lately. There weren't ever so many outdated machines before. Ayo, sus. And you didn't find that suspicious? Why didn't you report it for inspection? Well, the boxes were stamped with a Matra seal. Why should I bother? Of course, I did start to wonder about the seal once, thinking that maybe they forged it or something. But you know what happened? A man named Taj came here and told me that he'd already inspected the goods personally and ordered me to leave the researcher alone. I couldn't question his word. น่าสงสัยละ Possible. There must be some sort of mistake. นาบิล There's no way Taj ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆเรายังไม่ได้บอกว่าเขาผิด I won't believe it. Taj is an honorable man. Someone must be trying to frame him. เพื่อนนายก็เกินไป Wait. I know another Matra who works with Taj. I can ask him to let us speak with Taj. โอ้ไม่น่าเพื่อนเราไปแล้ว As I've already told you, I don't have any way to contact Taj. A few Eremites showed up looking for Taj yesterday, and he met with them in his office. I was standing outside of the door, and I vaguely heard them say, "Found it." Before I realized it, the door opened, and Taj left with the group of them. I noticed that he had also changed into Eremite attire. But Taj didn't come to work today, so I've also started to feel a little concerned about the whole thing. If you'd like to speak with him, maybe you can try visiting his home. He lives just on the outskirts of Sumeru City. น่าจะไม่จบแน่เลยว่ะ เริ่มคิดละ เริ่มคิดแล้วนะนี่ชั่วโมงครึ่งยังอยู่เควสไซโนอยู่เลยเนื้อเลยไม่ถึงครึ่ง They're considered heroes among the Matra. There is no way that he would. ไปดูก่อน Looks like there's no other choice. Hey, don't let
let it get to you just yet. We'll get to the bottom of this once and for all. บ้านของทาจนี่เหรอมีบ้านเขาเหรอ ว้าว So, this is Taj's place. จะรู้ได้ไงเราไม่ได้เข้าไป There doesn't seem to be anyone here. ไพมอน เอ๊ะ ไม่ใช่นี่นาบิล Then, do we break ดูเบร in? เอโย No. Wait, the door's unlocked. Did Taj leave in a hurry? Well, anyway, we're still not sure if he's the real culprit. Probably not a good idea to go in without Good evening, permission. Vivi. Hello. We're playing Sino's story quest right now. It's so long. It's so long. Even if we apply for a warrant now, we won't be able to do anything until tomorrow at the earliest. This is an emergency. I just hope Taj doesn't mind. What's this? อะไรเอ่ย It's a paper full of names written on it. Oh, and a map. Nabil, can you make any sense of A this? ledger. Yes, this is definitely Taj's handwriting. Record. These papers look like records. I was gonna These are do the like transactions 4 between story Taj quests, and but I some feel other like I'm starting to feel like we're not gonna be able to finish tonight. The scale of this smuggling case is absolutely massive. No. The whole operation involves more than 300 people, including dozens of celebrities. Celebrity. These are famous Oh my god. scholars, merchants, เหลือจะเชื่อ mercenaries. I have a feeling that Sino might be unaware of what he's up against. There's no way anyone could ไม่เป็นไร face นะ such a large organization on their เชื่อ มั่นในตัวเราที่เชื่อมั่นใน Right, ตัวคุณ that's just who he is. ไซโนทำได้ As for the map, it appears to indicate the location of the Court of Desolation. Let's take it to Sino and let him decide how to proceed. โห โอ้โห detail map with picture If Taj really has turned on his honor and committed these terrible acts, then I suspect that he might already be at the Court of Desolation as we speak. โอเค let's go I don't want to suspect him, but โอ้ I ยพูด also มาก don't จัง know ไอ้ him นี่ very นี่ well. ไปได้แล้ว Maybe เดี๋ยว Sino เรา will จับ know เขา what ไม่ to ทัน do. นะ All right, we'll give these to Sino and see. Let's go. That's not in the map นะกูแสบตาจ้าง อ๋อ เราต้องไปเรียกไซโนก่อนไม่อะไปเองไม่ได้เหรอ ไอ้พวกนี้เขาไม่รู้จักซ่อมบ้านกันเหรอวะเนี่ย เป็นอย่างนี้ทุกหลังเลย แอสเตติกละ Well, Sino, what do you make of it? Taj. It's been a while since I last saw him. From what I remember, he is a straight-laced man. Although he would resort to extreme measures from time to time, he would never do anything against his beliefs. So do you think he's the one behind all this? I'm still not sure. มันต้องมี I เงื่อน cannot งำเว้ย imagine how devastating the incident with คนแบ Mortada บ was นี้ for บาง him. ทีเขาNor can I พูด deny ยาก the คนเรา possibility เปลี่ยนไป that ได้ people can change. โดยเฉพาะคนใกล้ตัวเสียชีวิต Whether it's out of love for his son or for other reasons, we have to see for ourselves to judge him. Or rather, the person he's become. That's right. It's clear that he had a hand in this case, yet he made no report of it. There's no doubting that. That's also why I need to see him. I must ask his reasoning and judge him myself. Time is ticking. Let's go.
yeah let's go โอเคอีกแล้วเหรอวะไม่อยู่ใกล้เทพอร์ตเลยสักอันคนมันขี้เกียจเดินมานั่งดูหนังไม่ได้มาเล่นเกมเอาก่อนplease yeah oh my god please no ขี้เกียจเดินวะเก็บเบอร์รี่สวัสดีคุณแงนนะคะยินดีต้อนรับนะขอร้องล่ะขี้เกียจเดินอาจจะอย่าบอกนะว่ามันอยู่บนนั้นน่ะตรงนี้เปล่าตรงข้างล่างนี้เปล่ามันดูน่าสงสัยนะขอร้องเลยให้เราขึ้นไปเลยนี่ใช่ตรงนี้แหละอะไรวะเนี่ยอ๋อคุ้มกันทักเราแบบ make no noise มาสายไปไหมยังเลยครับเรายังเล่นของไซโนอยู่เลยแต่ว่าเราคิดว่าเราไม่รู้เราจะเล่นได้ไหมหมดหรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่ามันยาวอะสตอรี่เควสยาวขึ้นเรื่อยๆโหเดินเข้ามาชิวๆเลยว่ะไปเดนโดรไฮโดรอิเล็กโตรได้เดนโดรไฮโดรอิเล็กโตรLet's go get ourselves like this? some answers. โอเคlet's go. So this is the Court of Desolation. Are there really any treasures buried here? Oh, Paimon's kind of nervous. Could it be dangerous? Don't worry. You'll be safe with me. Easy. Take it easy. เราว่าเราน่าจะไม่ต้องใช้ไซโนเลยอะฉากเราตีนี้มานะ Was there some sort of fight here? Let's keep going and see what we can find. ตึงมากนี่เปิดชุบเฮ้ยนั่นเจ๊เสืออะไรอ่ะ Is it just Paimon? Or did that passageway just rotate? อุ้ยโอ้เฟี้ยวมาก Start moving again, is it? ทางเข้าลับ Either way, we should wow. be careful. โอ้ยอู้ Primo Gem let's go อู้Whoa oh man this is so trippy what the hell โอเคแล้วคือถ้าเราเดินเราก็เจอไม่มีบันไดนี่หว่าโอเคแค่นี้ก็ได้ไม่เท่เท่าเมื่อกี้โคตรเท่ตาไหนวะนั่นเหรอตานู้นเหรอว้าวโหเวียนหัวแล้วเนี่ยบอกเลยหัวอิวโรเทดีก็หมอโอ้again มาแล้วนี่
ไงอย่างเงี้ย walk can I walk อ่ะ how can I get up อ่ะเฮ้ย I did it no no อุ๊ยไอคิดว่าเราจะต้องหมุนอีกรอบ หมุนกลับมาแล้วเราค่อยเดินผ่านทางเข้า นี่โอ้ยมันโอ๊ยเท่จังมีบันไดขึ้นมาด้วยอุ้ยไม่มีใครเห็นดีเกมมันลื่นกันไปนี่ Can't see. Quietly now. Nowhere to run. not dead หรอ I want to see นะไซโนเขาเวล90ใช่ไหมR1โอ้โหกระจอก What is this อะไรวะเนี่ยทำไมเซตนี้อ่ะC3เนี่ยมันแย่อะไรวะเนี่ยเซต Noblesse เหรอ What อีหยังวะไม่ได้แต่มันไม่ได้ไปโว้วSino. It's been some time since I've seen you นาย last. มาทำอะไรที่นี่น่ะ I trust you พั are ด doing well. Seeing that you've made it all the way here, you must be on the cusp of wrapping up your investigation, I presume. เอามีอะไรมี small heart ด้วยน้อยใจ Faster than I expected. หาคู่หูใหม่ได้ Is it น้อยใจ because you โอ้ have โห some new partners now? เอ้า That's right. This case is nearly closed. But the most important answer อะไร still ของมันวะ eludes me. Was it all your doing? Smuggling the canned knowledge? The research of the Court of Desolation? Yes, it was me. Then explain why. That's the difficult part. Let's just say I've changed. I've become a selfish coward who only wants to pursue his own interests. I find that hard to believe. Oh, really? Way I see it, every person will end up like me sooner or later. When you're young, you press forward, unattached, living solely for the justice in your heart. But as you begin to age, you start to become more cautious. พูดถึงตัวเองหรือเปล่า Things are wrong, but อย่าเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องดิ still turn a blind eye to them. คนแบบนี้น่ะ I was the same. I never questioned my actions until Murtada died. I could feel the justice that I once strived to uphold slowly crumbling in my heart. I was completely dedicated to all that I did, but as I grew older, I found myself feeling alone, miserable. Can you yeah, pretty imagine common. what it feels like to not คน have depression the dude will to live, อยู่ต้องการอะไร but นะ not be able อยู่ to จะหาวิ die? ธีชุบลูกอยู่ใช่ป่ะ No man I think you just need Murtada was therapy นะ sent to prison by my own hands. I set myself on this painful path. My son hated me till the day he died. Yeah, that and sounds now like you I need must therapy, live bro. with that pain and regret. I failed him as a father. But now I have a chance to make it right. A chance to reunite with him. เรารู้สึกว่า The court of คนในโลกนี้มัน desolation. เบียวจังวะ Here lies the key to overcoming life and death. The power to even bring the dead back to life. So, did you already find what you needed here? See this door behind me? Behind it lies the treasures that I seek. I'm so close, Sino. If only you hadn't arrived now, I could already have... เข้าไปดิก็ไปเอาดิเราก็ยืนอยู่เนี่ยเจออะไรแล้วบอกต่อด้วย Enough conjecture.
What has happened is already part of the past. You ไซโนพูด cannot ถูกนะ bring the dead back to life. In the end, the treasures you seek are nothing but myths and legend. คือขนาดเทพเจ้ายังทำไม่ได้เลย แล้วคิดว่าอาร์ติแฟกต์ที่เหลืออยู่จากคนที่ไม่อยู่มาอะไรนะจากเทพที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยมันจะช่วยเหรอเพราะเทพที่อยู่ตอนนี้เขาก็ยังทำไม่ได้เลยนะ There will ถูก be ไหม dire consequences the moment you open it. I beg you, as an old ถ้าหาก can you เท let พ me fulfill my เอาคน last wish ชุบ just ชีวิต this คน once? ได้เนี่ยให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย เพื่อนเขาก็ไม่ตายกันเป็นกองหรอก บอกเลย Doing your job without mercy will only drive people away ถ้า from หากมันชุบคนได้จริงๆนะ ไม่มีทาง I don't overthink things. If there is only one way for me to defend my principles, then that is the path I will take. Seems there's no convincing you. All right then. Let's see if your polearm skills have improved at all. แล้วการที่นางพูดแบบนี้แล้วเราเอาอะไรเล่นมาไง วัดกันเปล่า วัดเทคนิคกันไหมกับคนที่สร้างเทคนิคเนี่ย โอ้โอ้ว้าว ว้าว เขาซัมมอนว่ะ เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ใช้โพอาร์มเลย You feel it, don't you? I'm stronger than you remember. I gained new power when I entered the Court of Desolation. This is only a taste of it. Once I open the door behind แข็งแกร่งขึ้นยังไงวะ เอลิไมเขาทำได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอไอที่เรียกจระเข้ออกมา เอลิไมเขาทำได้อยู่แล้วนะมันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่หรือเปล่าใช่ไหม I won't let you open that door. How am I wrong? I wouldn't be so sure. I'm afraid it won't be ผิดยัง easy ไง to วะ stop me now that you're injured. Or are you ready to sacrifice your life for this? อินเจิดแล้วคือแบบยืนกอดอก ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ พลังที่นายได้มามันแค่นี้เองเหรอ First became partners. You were always charging forward and putting your life on the line. ทาบิปิโตะก็ยืนแบบนายฉันยังวะ Even after all this time, you still haven't changed. เขาเจอกันนานแค่ไหนแล้วไซโนกี่ขวบวะเนี่ยทำไมไอ้นั่นมันพูดถึงนานมาก Didn't you? You wanted me to be able to find you here. All of this was just part of the act you were putting on. What happened just now was also part of your plan. You might have fooled those on the list. But คือถ้าหากคนนั้นเขาอายุแบบ50แล้วเขาแบบเกษียณแล้วแล้วเขาเจอไซโนเมื่อนานมาแล้วแล้ว But I couldn't be sure until we fought. If he really had changed, your fighting style wouldn't be as it was before. Huh? What do you mean, Sino? เขาคุยกันผ่านดาบนะ He never planned on opening the door. His true intention was. What's happening? เขาหาที่ตายเหรอ Seems our time is running short. Let me make this Man, quick then. what is this, bro? After Mortada died, my spirit was crushed. For a long time, I was hoping this reality was just some terrible nightmare. I hoped I would just wake up and be able to see his smiling face again. That is when I was approached by someone who wished to collaborate and find the Court of Desolation together. I did some investigation of my own and discovered they were part of a massive ฟาตุย organization. เหรอ อย่าบอกนะฟาตุยอีกแล้ว People from every walk of life are involved. They are relentless in their search, pouring countless more into secret research, even sacrificing lives, in hopes that the Court of Desolation would appear. No wonder banning the research wasn't enough. A full-scale operation was already in motion. I'm a flesh and blood human like anyone else, so I obviously hesitated and considered it. The thought of bringing my son back tugged at my heart, but in the end, I came to my senses. I knew that I อง could ค์กร not ใหญ่ let ในเรื่องนี้ myself มันก็ go มีแค่ down ไม่กี่อัน that อะ path. บิ I ส suddenly ฟาตุย came to a realization amidst my suffering. The Court of Desolation, a place that once drove people to tragedy, was still doing so, even centuries later.
As long as this place exists, people will recklessly seek it out, just as Mortada did, generation after generation, regardless of the cost. เขาจะพังทลายที่นี่เหรอ Buried beneath the sand forever. Once the Court of Desolation is gone, there will no longer be anyone obsessed with seeking it out. That's right. I acted as if I had abandoned my convictions just so that they would cooperate without raising any suspicion. This was the only way I could find and destroy this place. But that wasn't enough. I needed someone I could trust to bring the organization to justice. The Academia forbids the research of the Court of Desolation, so they would never approve my plan in the first place. To add to the problem, the organization is so powerful that they even have members working within the Academia. If I wish to destroy the organization, I couldn't just count on the Academia alone. คนที่ช่วยกู้มาแล้ว3 ประเทศ 2 You pretended to be the one behind all this as a test for me. Yes. I'm sorry, but now I am assured. You haven't changed at all. You are still as you เรา always จริงนะถ้า were. 3 ประเทศนั้นน่ะไม่มีไทยบิบิโตะทุกวันนี้คงไม่รอดอ่ะ Anyway, this place is collapsing. You must leave now. Wait! Aren't you leaving too? There are still loads of bad guys to catch เฮียอินาซุมะเนี่ยอย่าหวัง His fate is already sealed. There is no life left inside him. He is like a king. You planned it all from the very beginning, didn't you? Risking being treated as a traitor to collaborate with them. Sacrificing your own life to open and destroy the Court of Desolation. Regardless, I made a grave mistake by allowing the smuggling and the research of this place. เขาฆ่า Let ตัวตาย this ว่ะ be the final judgment โอ้โถเอ้ย for myself. I was always so busy with work that I never made time to fulfill Mortada's wishes. Finding this place was his biggest wish. Since I'll be reuniting with him here, I can only hope he won't have anything more to hold against me. I'll leave all those people on the list to you. Sorry. เฮ้ยมาทิ้งปัญหาให้คนอื่นว่ะกับปกรณ์ There's nothing to be sorry for. เอ้า We are partners. If you see Mortada, send him my greetings. เขาจะเข้าไปทำลายใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบไปเลยแล้วปัญหามันก็จะเป็นที่เราละโอ้โหคัดซีนDad, why are they so strict with me? I'm always the only one who gets in trouble. Just leave me alone! Don't worry, I won't damage your precious reputation. All right, Dad. Let's start over. By the way, I finally found an area of research I wish to pursue. Why can't you show even a little leniency? Why? Because we are Matra. Man เขาไม่ทิ้งปัญหาให้เราก็เขาจากไปว่ะ Huh? The Court of Desolation has... Just as Taj said, that place had caused too many disasters and tragedies. Being buried in quicksand is its rightful end. To them, as long as there's more to be made, they will disregard the Academia's rules. Whether it's the Court of Desolation or anything else. Their only goal is to make massive profits off of dangerous research. Taj may have set them back with the Court of Desolation. But it won't be long before they continue searching for another target. That's an opportunity that I will not let them have. We'll help too. Thank you, but you've already done enough. Just leave the rest to me. I will bring them to justice myself. Besides, I promised you that I would sweep away any potential danger. So,
That's what I'm going to do. 4 วันหลังจากนี้ Caravan Rebop 4 days from now. เดี๋ยวนะเควสเขายังไม่จบเหรอเราไปทำอย่างอื่นก่อนได้ไหม โอ้ my god เราว่าเราคงจะต้องต่อวันหลังนะไซโน่รู้ไหมทำไมหมึกถึงไม่ใช่ปลาเพราะมันเอาไว้เขียนหนังสือยังไงล่ะอันนี้สปอยหรือเปล่าครับไม่ดีนะเดี๋ยวนะโดนแน่300 วิโดนแน่เดี๋ยวนะเปิดไลฟ์ตัวเองก่อน เรารู้ว่ามันมีอีเวนท์ที่มันจะมีตัวละครพวกนั้นไงมีคอลเลมีทินาริมีไซโน่ใช่ปะวะอย่าสปอยนะสปอยโดนแน่ไหนๆก็ไหนๆแหละนั่งรออย่างนี้แล้วกันเราน่าจะเล่นได้ถึงแค่ของทีนาลีจบปะไม่ชอบสปอยเหมือนกันไม่ได้ดูเลยน่าจะเล่นของทีนาลีจบแล้วเราน่าจะต้องไปแล้วครับไม่ใช่ทีนาลีไซโน่ทีนาลีจบไปแล้ว Navigating the world is a whole lot easier with a few เราต้องหมุนอีกรอบใช่ไหมเพราะอันนั้นมัน2 วันเราต้องนึกสภาพนะถ้ามันไม่ได้ปรับเวลาจริงๆอ่ะเราก็ยืนอยู่เงี้ย2 วัน คิดสภาพการที่เราต้องยืนอย่างนี้2 วันนะเอาล่ะ We meet again. Thank you so much for all your help. Nabil, what are you doing here? Convicts from the desert are being escorted through Caravan Rebot, so I'm here to keep an eye on things. This should be the last group of them. The last few days have been quite the ride, but fortunately, I can say with confidence that this case is finally coming to an end. At first, the mercenary groups on the list were putting up quite a fight. They made ต่อย TikTok เราเจอสปอย TikTok เขาชอบสปอยกันอ่ะอย่าเลยอย่าไปคุยกับมันเลยคน TikTok เนี่ยคุณสเตเซียยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับคนดูของคุณสเตด้วยนะคะวันตอนนี้เรากำลังเล่นเควสของไซโน่อยู่ค่ะเราน่าจะไม่ได้ทำเควสอื่นละมันยาวมากนี่จะ2 ชั่วโมงละแต่ก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามคุณสเตด้วยนะดูว่าเขาทำอะไรอยู่เป็นไงบ้างครับไลฟ์สตรีมสนุกไหมพวกคุณทำอะไรกันมาเล่าให้เราฟังได้นะ Some of them managed to get out of the academia, but still failed to escape. The scattered criminals were captured by Sino all across คิด Sumeru. แต่ว่าจะหนีพ้น I even heard that someone was about to escape to Fontaine, but was still apprehended just at the border. Having more than 300 prisoners apprehended for interrogation has มีคนจะไปฟอนเทนเพื่อหนีด้วยนะ Is Sino alright? ตึงจัด He อ่ะ didn't get injured, did he? He seems fine, but nobody knows the real situation. He brought over 300 suspects to judgment all on his own. Among them were even some of our former colleagues. Not just the criminals are afraid of ส him. วัสดีคุณลูกนะครับ Even we start feeling a พา little คนดู nervous ไป when เดิน he's เล่น around VR now. มาจบงานแล้วเอาคนดูมาฝากต่อ ยินดีครับยินดีมานั่งจุ่มได้เนาะชิวๆไม่รู้ว่าเควสนี่อีกนานหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะของเราเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราพาไปที่อื่นต่อ He was walking with someone I didn't recognize. เป็นทัศนศึกษาเลยทีเดียวทัวร์ช่องนะหลายช่อง Please send my regards. Sure thing, Nabil.
You be careful too. Don't let any of those bad guys escape. Don't worry about me. If anything happens, you can find me at the academia anytime. สตอรี่จบแล้วเหรอ Farewell. แค่นี้อะมาเจอไซโน่ก่อนคุยกับไซโน่ก่อนรีบไปหน่อย Trying to วิ่งตก single-handedly เอ้ย bring 300 people ทำอะไร to กันเนี่ย justice must feel pretty exhilarating. ขี้ชิปนะ But เรา I can assure you, this is certainly not the best solution. I'm aware. เขาคุยกันเขาเป็นเพื่อนกัน I learned something unexpected during interrogation. โย Apparently, มันมี someone เงื่อน had งำ enticed Mortada ใครเอ่ย Ragani โอ้โห into อย่าบอกนะฟาตุ becoming อีกละ interested in researching the Court of Desolation. Mortada had lived in his father's shadow all his life. Naturally, he wanted to conduct research that would seem อย่าบอกนะว่าฟาตุ groundbreaking ย and significant. After Mortada died, the organization tried to use Taj's shame regarding his son to add him to their ranks, toying with others' minds, treating lives like dirt, and doing anything for their own interests. This makes me angry. Fine, I understand. This is a type of trap I've been working on which uses plants. Here, take some just in case you need them next Aw. time. If thrown into the mud, the trap will grow rapidly and disperse a pollen that has a paralyzing effect. I don't have much use for the traps these days, but maybe you will and can help me collect more testing data. Sino! Tainari! Hello Oh, so Tainari must be who Nabil saw earlier. Are you also here to see Sino? That's right. Sino asked me to collect some medicinal herbs to treat a girl named อ๋อ Simi. I also dropped by อ๋อ just น้อง to ค check น for นั้น any injuries. He seems to be fine physically, but he looks a little more อ๋อ lonely ไซ than I โน remember. And Sino, relax. You don't always have to look เพื่ so อนดูออก serious, นะ you know? ว่านายดูเหงา Why don't อ่ะ you play more Genius Invocation TCG? Kale has always been a little wary of you, and your stern expression certainly isn't helping. How is Kale these days? She's grown a bit taller, but her grades could use some improvement. She still made many mistakes on her last test, even after I had marked all the important content in the book for her. After some time, I plan on having her go outside more. It just so happens that I have something she can help me with. Huh? You mean Kale is leaving Avidia Forest? What นี่ happened? I've asked her to host some ad hoc lectures to teach the คอ dangers of เล่ canned ยา knowledge, ฮู as well as how to use it safely. ลองแบบคืบหน้า Although we've คืบหน้า apprehended ใน all การ the เรียน criminals behind the recent smuggling case, there are many people who are still curious and seek after canned knowledge. So I decided to ask her to work on increasing knowledge and awareness on the topic. Please be sure to keep an eye on her. I will. โอ้โห If มี anything การ else ฝากลูกกัน happens, เกิด the ขึ้น three นะ of you can find me in the Avidia Forest. Take care. yeah I've already caught those who were preparing to attack you in secret. Even if some criminals did slip through our fingers, they wouldn't know that you were involved in the case. อ๋อ So ไซ you can โน relax. What about เดี๋ยว you, ถึงเขามา Sino? โจมตีเราเราก็ป้องกันตัวเองได้แหละ แต่ It's อ๋อ still not เป็น time ห่ว for ง me to เนาะ rest yet. Those who died have fulfilled their wishes, but those who are alive must continue pressing forward. I've been thinking about what Taj said in the Court of Desolation these last few days. His words were not empty. People do change, and no belief can completely resist the erosion of time. I just hope my own change will come slowly, so that I can press on a little further. That way, those who see me as their superior, and those who are following in my footsteps, will learn courage from my example, งงแง just as I gained courage from my own superiors and my partner. ขอให้มีความสุขนะนายอ่ะ I'll be fine. I'm also enjoying my chat with you. ไอ้ right ยา now. There are many things I feel better about once I เหมือน start to talk about กิ them. วในใยบา Many แต่ people ไซ want to โน go เพื่อ to น the เยอะกว่า desert to offer condolences for Ty, ไม่นะกิว but I didn't share no details with anyone. I'd prefer to avoid revealing the location of the Court of Desolation. One day, I'll gather some flowers that grow in arid ได้ desert เลย conditions. ได้เลย And ถึง then, เราจะไม่ค่อยเข้าใจก็ I ตาม was แต่ hoping ได้ you'd join me.
and planting them on the remains of the Court of Desolation. จบแล้วสตอรี่เควสไซโนเหลืออีกเป็นล้านมีอีกตั้ง3 อันคงจะทยอยทำแล้วน่าจะไม่ไหวแล้ววันนี้โอ้โหงานต่อจากนี้ก็เยอะเหมือนกันเรารู้สึกผิดที่เรามาพักเล่นเกมชิน เราไม่ทำงานต่ออู้อันไหนอะไอ้โยไหนอะอันนี้น่า เดี๋ยวเราค่อยทำต่อแล้วกันต้องมีพาร์ท 2แน่นอนเพราะว่าเรายังเหลือของอันนี้เนาะอันนี้นาฮิดะเนาะอันนี้นาฮิดะเราเปิดอันล็อกละเดี๋ยวทำไมมี2 อันอ๋อวินบลูมเราต้องทำอีเวนต์ด้วยวินบลูมอันนี้ของนาฮิดะเรายังไม่ได้เปิดล็อกของอัลเฮเทมของเดยะแล้วเราก็ยังไม่ได้เล่นของ อยากจะบอกว่าเราดองมานานแค่ไหนนะฮะแฮงเอาท์อะไรไม่ได้เล่นของเฮโซแค่ดูดิแล้วล่าสุดก็มีของฟารุซันเข้ามานะครับก็เดี๋ยวมันต้องเล่นกันอีกแน่นอนทำบทเพชรน่าจะเยอะแต่ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ หลายชั่วโมงอยู่นะ คุณพัดก็เราต้องมีมาอีกแน่นอนเนาะก่อนไปเรามีพอไหมเนี่ยไม่มีตังค์เลย ดูดิโอ้ my god ดูนี่นะทุกคนขัด4ขัด2เดี๋ยวเราส่งพวกคุณไปต่อดีกว่านะฮะเรามีหน้าอะไรอีกนะที่เราสามารถใช้ได้ก่อน3.6ก็อีกสักพักโอ้ยจะพยายามนะมีอีเวนต์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพับหน้าจอไปดูก่อนว่ามีใครไลฟ์บ้างตอนนี้รีไดเรกเนาะตอนนี้อาซูรุไม่ได้เปิดเดี๋ยวอาซูรุเขาปิดไลน์แล้วกาชาเมมเบอร์ชิพของคุณซาคาราโอเกะRV เอาเป็นว่าเพราะว่าเราเล่นเกมกันน่ะเราก็จะต้องเล่นเกมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะส่งพวกคุณไปหาคุณเซนอสนะคุณเซนอสเขาเล่น RV อยู่ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเขาด้วยบอกให้เขาเก็บเพนท่าเนาะใช่ปะวะ เก็บเอทนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Valorant เนาะขอบคุณมากที่ทุกคนที่มานั่งจุ่มกันวันนี้นะคะแล้วก็มานั่งหม่ำกันนั่งแช่จนเปื่อยเลยเอาจริงๆ 2 ชั่วโมงตึงๆนะคะเควสไซโนเดี๋ยวเราจะต่อกันครั้งหน้าที่เล่นเกนชินด้วยอีเวนต์นะคะแล้วก็อาจจะเควสนาฮิดะเนาะไว้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นะอย่าลืมมาเล่นเกมด้วยกันนะทุกคนบ๊ายบายไปยังพร้อมไปยังพร้อมหรือยังไม่พร้อมก็พร้อมเราไปละ